Autoridade e município Manufahi se monta placa toponomia e suco síria também pertence a Manufahi. Chefe Departamento Turismo município Manufahi, Leandro Tilman, declara. Baseia ba orientação Direção Geral Toponomia no Organização Urbana, husu atuhalo identificação. Hodi hari placa toponomia iha suku sira nebe pertensi ba munisipi Manufahi. Alendene, sehalomos aruamento rua ka travessa nobeko, inclui identifica fatin ba jardim estacionamento, fatin religioso, ho cultural no fatin histórico. Halo encontro ho liderança comunitária sira, atu tahu moto kanui, liliu kona ba atu halo identifikasaun ba itania placa toponomia, hira maka diat, hira makla atona, hira maklako no fatin bairu fonu bema persija ita tamara. Tamara nemo kohen ita halo encontro ne, kuli rona sirenia hanui, i disiri hamotik ba hira makita belahu. Secretário Municipal Assunto Social no Organização Comunitário, Alessio de Deus, informa, estabelecimento placa toponomia importante Tebes, onde facilita visitante, banheira mais visita Manufahi. Indonesia, fati-fati, senita, muita rotona. Italaone, italo bucatanone, MBBL, fong, mesmai, hatene una direção e servalos. Agora, né, mudar muito Tebes. Tamane, ohin ita disini asunto importante balu, ita tenke honesto pamalu, para ita labele hetan desentendimento. Semana oin, ekipa halo identifikasaun placa toponomia dahuluk iha postu administrativu same, hafoin kuintinua ba postu administrativu turiskai alas no fatu berlihu. Husi Manufahi, Reni Silva, RTTL.